les chefs d'équipe, 20 chefs d'équipe, plus les arbitres qui vont prendre part avec la délégation en transport, il y aura 7 arbitres. Donc, le total de la délégation, c'est 369 personnes. En matière d'équipement, puisqu'on parle de logistique, en matière d'équipement, les commandes sont faites et ce sera l'équipement Umbro. La démarche est entamée déjà et dans les 40-72 heures prochaines, on va être livré de l'équipement demandé selon le nombre de la délégation. Le transport, en matière de transport, il y aura 4 grands départs à partir du 15. Le premier départ, ils sont arrêtés selon le calendrier de compétition arrêté par le comité d'organisation. Donc les départs, il y aura un premier départ le 15 août, le deuxième départ aura lieu le 18, le troisième départ le 22 et le dernier départ le 24 au soir, 24 août au soir. Donc les 4 départs à Douma, ils vont prendre pratiquement la totalité de la délégation qui va prendre part dans cette discipline, dans cet événement. Et je pense que j'ai donné à peu près le tour des statistiques en matière de participation. Maintenant, si vous avez des questions dans ce domaine, je suis prêt à vous répondre. Des disciplines majeures, football, athlétisme, natation, et aussi conforter la stratégie nationale visant à l'accueil des grandes manifestations sportives par l'Algérie. Donc, à partir de là, il y a une chronologie d'inscription qui a commencé à partir de l'année 2003, par le stade de Tizi Ouzou, l'année 2004, les stades de Berraki et Douira, 2005, le stade d'Oran, 2007, les stades de Sétif, 2008, Constantine, 2013, Béjaïa et 2014, Badla, avec bien sûr une inscription pour 3 stades en étude seulement. Malheureusement, et vu les conditions de rationalisation des dépenses publiques qui ont été édictées par le gouvernement, seuls 4 stades ont connu un début de lancement, à savoir le complexe sportif d'Oran, Douira, Berraki et Tizi Ouzou. Il faut savoir que ces stades ont été réalisés et conçus pour deux impératifs, à savoir le premier, c'est l'homologation de la FIFA, étant des stades qui risquent d'accueillir des grandes manifestations, et aussi assurer une rentabilité maximale à travers une offre de prestations, ce qu'on appelle communément les no-match days, c'est-à-dire les jours où il n'y a pas de match. Il est impossible et impensable de réaliser des investissements aussi lourds pour les utiliser en une journée. Donc tout ce qui a été fait de façon à organiser des séminaires, des concerts musicaux, des commerces et ainsi que des grands moyens. Les principes et les critères de l'homologation de la FIFA sont très clairs. Nous avons aussi priorisé tout ce qui est séparation des flux par rapport aux différents publics. Il faut savoir que dans un stade, il y a différents publics, le grand public, les VIP et les VIP, les médias et les officiels. Le confort du public, du grand public, à travers la mise en place de sièges numérotés, de buvettes, de sanitaires et des grands espaces pour l'évacuation et la sécurisation pour permettre l'évacuation du public dans des temps érigés par la FIFA. La billetterie électronique et le contrôle d'accès, justement, en parlant de ce paramètre, il y a une opération pilote qui va s'achever au cours du mois de septembre, au niveau du 5 juillet, et ça permettra de mettre un avant-goût sur ce qui va se passer. Et au niveau des nouveaux stades, et aussi l'opération qui touchera des grands stades anciens, existants. La vidéosurveillance, bien sûr, qui est devenue un élément important dans la démarche de réalisation des grands complexes. Les loges entreprises avec les espaces indépendants. Donc les loges entreprises, c'est un peu nouveau chez nous, mais c'est un impondérable au niveau de la réalisation de ces complexes. L'impondérable, c'est que ces complexes doivent être très rentables pour permettre tout ce qui est entretien et maintenance. La retransmission TV est de grande qualité, bien sûr. Ça se fait à travers l'éclairage, à travers tout ce qui est connexion à haut débit et toutes les qualités technologiques prévues au niveau des stades. Et bien sûr, la connexion Internet haut débit sur tous les stades. Alors, on commence par le stade de Berraki. Il faut savoir que ce stade s'étale sur une surface foncière de 38 hectares. Il comprend un stade de football avec 40 000 places couvertes, il faut souligner le mot couverte, terrain réplique en gazon naturel, une gazonnière pour éviter les tracasseries de changement de terrain à l'orée de chaque saison,
un parking de 2189 places véhicules et 305 places pour les bus. Les aménagements extérieurs et bien sûr au niveau du stade, 50 chambres en hébergement. La situation physique aujourd'hui, le gros œuvre, il est à 95%, la charpente, l'ossature est à 100%, la couverture à 40%, donc ça donne un avancement moyen à 70%, les corps d'état architecturaux à 20% et les corps d'état techniques à 15%. Les voiries et réseaux divers à 27%. Donc on remarque que c'est au niveau de ces trois lots, il y a un retard considérable qui aujourd'hui doit être rattrapé, sachant que toutes ces opérations sont gérées par messieurs les Wali, mais avec l'assistance du ministère de la Jeunesse et des Sports en matière de normes. La fin des délais contractuels est le 31 décembre 2019 et tout est fait aujourd'hui pour que cette date soit respectée, du moins pour en matière de réception avant la période d'essai. Le stade, si on fait une petite conversion, on a beaucoup entendu parler des montants, c'est 234 millions d'euros. On voit les photos un peu du stade, l'immensité du stade. Il faut savoir que c'est la charpente qui constitue ce stade est une œuvre très importante qui fait 230 mètres de portée. Donc c'est un ouvrage qui est unique, qui fait 6800 tonnes. À titre d'illustration, vous avez à vouloir comparer avec, par exemple, un édifice comme la Tour Eiffel qui fait 7300 tonnes, pour vous donner un peu une idée sur l'importance. Cette charpente repose sur 4 piliers mégapiles. Nous avons aussi les images de la réalisation, un restaurant panoramique. Le reste à réaliser au niveau de ce stade, c'est les aménagements des divers lots techniques, les pelouses et l'aménagement extérieur et la signalétique. Il faut signaler, je pense que beaucoup d'entre vous le savent, que ce stade a été réalisé sur un terrain qui est très très défavorable, avec 4200 pieux forêts. Les pieux, c'est des semelles, mais qui sont profondes, avec une profondeur de 70 à 90 mètres. Le complexe d'Oran, la consistance physique, le stade de football, toujours de 40 000 places couvertes, un stade d'athlétisme, 4200 places, un terrain réplique en gazon naturel, une gazonnière et un centre de formation qui est intégré pour les jeunes talents avec un hébergement, la salle polyvalente et les salles de cours. La surface foncière, par contre, ici, elle est très importante, on va voir après pourquoi. C'est 105 hectares, les gros œuvres sont achevées à 100%, ainsi que la charpente à 95%, les corps d'état architecturaux, c'est 60%, les corps d'état techniques à 30% et les VRD, les voiries, les réseaux divers à 90%. Ce stade a coûté actuellement 107 millions d'euros. Fin des délais contractuels le 26/3/2020. On voit les photos. Après, on va passer une légère vidéo pour les trois stades. Donc c'est un stade qui est pratiquement achevé. Il ne reste que les finitions à mettre en place ainsi que les essais. Alors ici, on voit la deuxième tranche qui concerne les structures complémentaires. Les structures complémentaires sont constituées d'un complexe nautique de trois bassins, deux bassins de 50 mètres olympiques et un bassin de 25 mètres d'échauffement, et qui comprend une capacité de 2400 places, ainsi qu'une salle de sport de 6000 places, extensible à 7200 places, version boxe et version concert musical. Le stade de Douéla, qui a connu une période d'arrêt assez importante, mais qui a pratiquement rattrapé le retard qui a été consommé. Il comprend aussi 40 000 places couvertes, un terrain à réplique en gazon naturel et une gazonnière, un parking de 5 762. Vous allez remarquer que tous les stades sont dotés de gazonnières pour permettre d'avoir une indépendance en matière de gestion des tracasseries des pelouses. La situation physique, c'est une surface foncière de 38 hectares. Les gros œuvres sont à 75% hors charpente métallique. L'assainissement à 100%, l'avancement global est considéré à 40%. Ce stade fait 112 millions d'euros. La fin des délais contractuels, c'est le 29 juin 2020 concernant le stade. Il y a une autre opération qui concerne les parkings et les aspects extérieurs qui va être lancée très rapidement. On peut constater les photos. Un avancement qui a été constaté au niveau de ces derniers 18 mois, qui est quand même assez considérable par rapport au retard déjà consommé. Il faut savoir que c'est un stade qui était à l'arrêt complètement pendant
pratiquement 4 années et qui a connu enfin une issue heureuse. Le stade de Tizi Ouzou, la consistance physique, ce stade fait 50 000 places couvertes, dont 10 000 places supplémentaires. Le stade d'athlétisme fait 6 500 places. Le terrain réplique en gazon naturel, la gazonnière, le parking et les aménagements extérieurs. La surface foncière, c'est sur 58 hectares, mais un terrain complètement accidenté qui comporte beaucoup de banquettes, donc ce qui a obligé un peu l'utilisation de murs de soutènement importants pour contenir les mouvements de terre. Le taux d'avancement aujourd'hui est à 85%, les gros œuvres à 100%, la charpente et la couverture à 95%, les corps d'état architecturaux à 75%, les corps d'état techniques à 60% et les VRD à 90%. Ici, au niveau de ce stade, les délais ont expiré le 5 mai 2019 et bien sûr, comme tout le monde le sait, le stade est pratiquement à l'arrêt pour des considérations administratives. J'espère que ça va se régler le plus rapidement possible. Donc on remarque au niveau des photos, le gazon a été entamé, tout ce qui est drainage, tout ce qui est géotextile, la première couche a été mise en place. On remarque que c'est un stade qui fait en matière d'élévation 5 étages. Là on peut constater les mouvements de terre qu'il y a eu, avec des accès, des différents accès, des voies d'accès ramenant de l'autoroute à l'entrée de Bourg Khalfa vers le stade directement, c'est-à-dire qu'on n'a pas besoin de rentrer à la ville de Tizi Ouzou. On rentre et on sort du stade sans que cela puisse nous faire rentrer à Tizi Ouzou. Le reste à réaliser, c'est les pelouses et les pistes d'athlétisme entamées à 20%, la réalisation des voies d'accès mécaniques. Les voies d'accès mécaniques, c'est les deux grandes routes qui amènent et qui font ressortir de l'autoroute. L'achèvement des lots techniques, l'achèvement des corps d'état secondaires. Alors, on va parler un peu des retards qui ont été consommés. Nous, en tant que ministère de la Jeunesse et des Sports, services utilisateurs, nous avons constaté quand même qu'il y avait quelques contraintes qui sont un peu, pour ne pas justifier tous les retards, mais qui sont quand même, qui ont eu un impact sur les délais de réalisation. La première des choses, c'est le manque de maturation des études, c'est-à-dire que d'avoir des études et de lancer rapidement les travaux de réalisation étant des projets d'importance nationale, il fallait pour les gestionnaires les lancer rapidement. Néanmoins, en cours de travaux, on a compris que c'est des projets qui ne sont pas comme tous les autres. Le manque de réactivité des entreprises de réalisation qui ont toujours fonctionné avec des effectifs réduits. La nécessité au milieu de parcours, et ça c'est un paramètre très important, de mettre à niveau les études dont la plupart ont eu lieu en 2006-2007, avec les nouvelles règles de la FIFA instaurées en 2011. Ce qu'il faut savoir, c'est que ces nouvelles règles, qui sont consultables par tout le monde, ont touché surtout la partie sécurité et technique. Sécurité en matière de multiplication de tout ce qui est confort du public, les portes d'entrée, les portes de sortie. Il y a aussi le caractère média qui est très important, ce qui a fait que beaucoup de travaux en études et en réalisation ont été réalisés. Donc toutes ces modifications ont amené à ce que les contrats initiaux soient pratiquement obsolètes. Et il y a eu le besoin d'agir à chaque fois par avenant pour corriger le tir. Donc il y a eu plusieurs visites officielles en présence des représentants diplomatiques, mais après les visites, on constate un mois après que le rythme reprend son cours normal. Alors, réaliser les stades, c'est bien, mais pouvoir les gérer et les maintenir, c'est aussi important. Donc c'est un élément essentiel dans la durabilité de ces grands complexes. L'idée, ce n'est pas de le réaliser et de l'ouvrir après pour ce qui est du nettoyage. Le simple paramètre du nettoyage va poser problème au niveau de ces stades. Le ministère de la Jeunesse et des Sports a mandaté un bureau d'études publiques, d'expertise financière, qui est sous tutelle du ministère des Finances, pour essayer de proposer les solutions nécessaires à la gestion et l'exploitation de ces grands stades. Donc on se dirige sûrement vers la création de sociétés en totale indépendance pour la gestion de ces stades. Société veut dire changement dans les réflexes que nous avons sur nos anciens stades, changement au niveau de la prise en charge financière de ces stades, donc changement en matière de mentalité de consommation. À partir de là, il y a l'élaboration d'un business plan qui servira à calculer en particulier le taux de rendement de l'investissement. Et il y a aussi la ressource humaine qui est un élément très important
Aujourd'hui, on est en prospection au niveau du secteur avec des universités françaises spécialisées dans le domaine, à l'exemple du CDES Limoges et Marseille. Alors, un petit comparatif par rapport, voir un peu les capacités d'organisation de la Coupe d'Afrique qui s'est déroulée en Égypte, qui a été, de l'avis de tous, une réussite en matière d'organisation. Il faut savoir que cette Coupe d'Afrique a été organisée sur des stades qui ont été réalisés pratiquement dans le dernier siècle, à partir de 1929 pour le stade d'Alexandrie, qui fait 20 000 places, 1934 pour le stade d'Ismaïlia qui fait 18 525 places. Le Cairo Stadium, où a eu lieu la finale, a été réalisé en 1958 avec 75 000 places. Le stade du 30 juin, qui a été réalisé en 2009 avec 30 000 places. Le stade de Salem, réalisé en 2009 avec 30 000 places. Et le stade de Suez, où a évolué l'équipe nationale en quart de finale, a été réalisé en 1990. Ces stades, c'est vrai qu'ils sont anciens, mais à chaque compétition organisée par l'Égypte, et elles sont nombreuses, ont subi des aménagements qui n'ont pas dépassé 3 à 4 mois. Donc c'est l'organisation par l'Égypte de ces joutes qui a permis la mise à niveau de ces stades. Aussi, au niveau du pays, il y a un parc existant qui n'est pas négligeable et qui aujourd'hui est utilisé dans les différents championnats nationaux et régionaux. On va un peu vous montrer du moins les plus grands stades qui existent. Alors nous avons le 5 juillet, bien sûr, avec 64 000 places. Annaba, 75 000 places. Constantine, 32 000 places. Ahmed Zabana, au niveau d'Oran, avec 38 000 places. Sidi Bel Abbès, 40 000 places. Et nouvellement, le stade de Sidi, qui va être ouvert probablement à la fin de l'année, et qui fait 20 000 places. Alors ce stade, on l'a voulu comme modèle pour les futures réalisations, parce que c'est un stade quand même qui est assez ramassé, qui fait football seulement, et qui comporte tous les paramètres pour organiser un championnat national ou régional, bien sûr. En matière de coût, c'est un coût très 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 avantageux, il fait 1,5 milliard de dinars, donc ça va être économiquement une bonne option pour meubler un peu tout le reste à réaliser au niveau des stades. Vous voyez le gabarit un peu avec l'entrée officielle. Il se situe au niveau d'un complexe qui comprend aussi un stade d'athlétisme, une salle omnisport et une piscine olympique, ce qui fait de lui un petit village sportif. On a eu une visite très récemment avec vos collègues de la presse sportive, avec l'organisation de la presse sportive. On a vu les caractères et les paramètres du travail de la profession des médias qui est aujourd'hui très très délicate au niveau des anciens stades. Donc c'est aussi pour avoir un avis avant d'achever la réalisation et éventuellement d'oublier des paramètres. Cette visite a été très fructueuse avec les conseils qui ont été donnés par vos collègues. Le stade de Duela. Et tous les travaux en infrastructure, assainissement, qui sont importants pour le bon fonctionnement d'un stade. On voit qu'il y a des locaux qui commencent à se déranger. Alors on a, au niveau de la visite de Braqué, on a fait un peu le circuit de ce que peut faire le journaliste le jour du match, à partir de la tribune de presse jusqu'à la zone mixte. Et c'est un parcours qui a été expliqué, qui doit être le plus léger possible pour faciliter le travail de la corporation de la presse, que ce soit la presse écrite, visuelle ou bien radiophonique.
c'est le complexe d'Oran qui va accueillir les Jeux méditerranéens 2021. Il faut savoir qu'après les Jeux méditerranéens 2021, il y a l'organisation par l'Algérie de la Coupe d'Afrique des locaux en 2022. De la commission interministérielle. Il faut savoir qu'après le CIM, le conseil interministériel qui s'est déroulé le 18 juin, des instructions ont été données à tous les secteurs pour participer à cette volonté d'achever ces projets le plus rapidement possible. Avec l'ESTAT, un investissement presque de 1 milliard et demi de dollars. Je pense que c'est avec la conjoncture économique mondiale actuelle, je pense que c'est un chiffre considérable. On espère que inchallah, les infrastructures seront mises à la disposition des athlètes et des fédérations le plus tôt possible parce que ça va faire beaucoup de bien. Et surtout, la discipline, pas qu'on la suit tous et le football parce qu'on a besoin de ces stades. Le dernier stade que j'ai tenu personnellement à le faire passer, c'est celui de ces. Pour moi, je le dis franchement et sincèrement, c'était une surprise. Avec 1,5 milliard de dinars, ce qui fait que 10 millions d'euros, un stade de 20 000 places, très bien réalisé avec des entreprises locales. Et je pense que ce qui nous faut actuellement, on a des grands stades, on a beaucoup de grands stades, et on a quelques stades, bien pour le Salah Atel, qui sont plus que d'un mot, il faut les refaire. Je pense que ça, c'est une belle solution avec des entreprises locales. Un coût qui n'est pas du tout cher, on a une belle infrastructure, un très bon stade qui pourra rendre service à notre sport et notamment notre championnat. Ce qui fait que, bon, sans trop tarder, je pense que le mot, je le laisserai à la fin. Mais dans le flé des bois, je sais que je voulais poser des questions. Les débats ils sont ouverts, on est là, on écoute. Omar Babu. Alors, on va commencer avec les questions. Mamadou Dubo, je crois, est-ce qu'on a un micro ? Monsieur le ministre, bonjour. Parfait. Monsieur le ministre, la question concerne les Jeux africains. Omar Babu. Et notamment la première discipline du pays. Vous dites que le football. C'est vrai que le football draine du monde, mais en termes de résultats, la première discipline du pays, c'est l'athlétisme. De palmarès. En termes de palmarès, aux Jeux Olympiques, c'est l'athlétisme, le dernier JO, qui est monté sur le titre. Moi, concernant les Jeux africains, je vais revenir sur l'une fédération. Et je ne suis pas l'avocat de cette fédération, mais il y a des choses qui tiennent à cœur concernant l'athlétisme. Pour dire que l'athlétisme aujourd'hui avec les figures de proue, Mahloufi, Bourada, à un degré moindre, l'Argoulou, mais derrière il y a des jeunes qui arrivent. Et ces jeunes-là, je ne voudrais pas être aujourd'hui, moi, en train de pratiquer l'athlétisme. Pour deux raisons. La première, pour ceux qui ne s'en souviennent pas, et j'ai à côté de moi M. Mossé Abdelrahman, il y avait eu les championnats du monde de cross-country, si j'ai une bonne mémoire, il y avait un problème qui s'était posé, les athlètes n'ont pu participer. Ou un problème de visa. Qui s'était posé. Par la suite, on a compensé avec un stage au Maroc. Pendant toute l'année, il a été dit aux athlètes, messieurs les athlètes, filles, garçons, vous allez aller aux Jeux africains. Mais pour aller aux Jeux africains, il faut faire un minima. A, pour telle tranche d'âge. B, pour telle tranche d'âge. Fixé par la Fédération algérienne d'athlétisme. Minima, qui, je me rappelle, sont fixés sur la base du niveau mondial. Et quand on sait que l'athlétisme, au niveau continental, sur certaines spécialités, c'est le niveau mondial. Je ne vais pas toutes les énumérer. Je prends juste un exemple, le 3000 mètres steeple, je prends le demi-pont. On peut aller très longtemps comme ça. Et puis subitement, on leur dit, ah non, messieurs, ceux qui montent sur le podium, y a-t-il eu concertation avec la Fédération algérienne d'athlétisme? Première question. Deuxième question, monsieur le ministre. Quand on sait que ces athlètes, il suffit, il ne faut pas être un grand clerc pour se rendre compte, pour ceux qui aiment le sport, de regarder les meetings. Combien d'Algériens aujourd'hui participent aux meetings de haut niveau? On n'a pas. Une main suffit, même trois doigts peut-être, suffit.
Donc, c'est ce qui veut dire qu'on ne les retrouve pas. Il y a un manque de compétition. Je vais prendre l'exemple d'une jeune demoiselle. Vous allez me dire d'où je l'ai trouvée. Cette jeune demoiselle est entraînée par l'un des meilleurs spécialistes, merci monsieur le ministre, par l'un des meilleurs spécialistes au niveau mondial, médaillé, rappelons-le, à Sydney, Mohamed Zerouki. Arar nous vient de Tougourg. Elle est âgée de 22 ans. Elle paie le minima A. Elle saute 1m80. Pourquoi la priver des Jeux africains? 22 ans. C'est là où elle va s'étalonner. C'est là où elle va concourir. C'est là où elle va peut-être améliorer sa performance. Doit-on aller aux Jeux africains obligatoirement pour une médaille? Je ne pense pas que ce soit l'esprit des Jeux africains. Alors, monsieur le ministre, est-ce la deuxième question, est-ce qu'il n'est pas possible aujourd'hui, à quelques jours des Jeux africains, de tenir compte de la spécificité de certaines fédérations? Merci. Merci, Mahmoud, pour cette question que je vais répondre avec beaucoup de plaisir. Normalement, cette question, c'est la fédération qui répond. Parce que nous, au niveau du ministère, je pense que ça, c'est les Jeux africains. Comme vous l'avez si bien dit, c'est les Jeux, c'est pas les championnats d'Afrique. Je reviens il y a quatre mois et quelques jours, le jour de l'installation, ici même, dans cette place même. J'avais dit, fini l'époque de l'ingérence. Et c'est vrai, Dieu en témoigne, et les fédérations sont là, que c'est fini l'ingérence. Jamais on s'est ingéré dans le travail de la fédération. Et on avait dit à l'époque que le ministère va revenir à ses missions principales, qui sont de tracer la politique générale du secteur jeunesse ou sport, financer et contrôler. Même le contrôle, on a été très pédagogue dans le contrôle. Il y a plusieurs sortes de contrôle. Il y a le contrôle pédagogique et le contrôle répressif. On n'espère pas arriver. Pour ce qui concerne cette discipline de l'athlétisme, je le dis directement et très franchement, cette discipline, je ne dis pas, parce qu'il faut différencier entre la fédération et la discipline. La fédération, pratiquement, ils n'ont pas encore, ce bureau-là n'a pas encore terminé le mandat. Cette discipline, les résultats et la réalité reflètent que cette discipline va très mal. C'est vrai que vous avez dit le palmarès, c'est le passé. Mais l'actualité, c'est aujourd'hui. Actuellement, on ne parle pas des Jeux africains. Vous trouvez que c'est normal qu'on n'a pas d'athlète qui a pu réaliser les minima pour les championnats du monde au 1005, alors qu'un pays qui a enfanté Morsley, et Hassiba, Boulmarqa, et Abdelrahman, etc., et Rahoui, etc., on n'a pas de qualifié. Ce qui fait que même pour l'entraîneur que vous avez dit de très haut niveau, que je respecte beaucoup parce que de hauteur, et je pense que je vais être très direct parce que on a organisé cette conférence de presse pour être très franc, très direct. Ça va de l'intérêt dans notre sport. La franchise va nous faciliter beaucoup de travail, va nous faire un raccourci même pour réaliser des résultats. Beaucoup d'entraîneurs ne travaillent pas sur le terrain. Ce qui fait mal au cœur dans cette discipline, c'est que, bon, vous savez que j'ai un petit vécu d'expérience en tant qu'athlète, en tant qu'entraîneur et en tant que président d'association. Mais maintenant, dans quelques mois, croyez-moi que j'ai beaucoup appris. Parce que je suis en train de voir les choses d'un autre œil. Vous savez qu'on a 42 pistes d'athlétisme sur le territoire national et 12 stades spécialisés en athlétisme. On n'a pas de qualifiés, zéro qualifié au 1005. 8 athlètes qui peuvent réaliser l'objectif qu'on a à tracer, qui est l'excellence. Ce qui fait que 42 stades pour 8 athlètes. Pour les entraîneurs, moi, le conseil que je donne, mes amis, les entraîneurs, parce que je suis toujours entraîneur, c'est de revenir au terrain. Parce que les réseaux sociaux, c'est virtuel. On ne peut pas former des athlètes dans un monde virtuel. Il faut revenir à la réalité, à battre le terrain. Il faut travailler. Et surtout l'athlétisme, la discipline qui demande le plus d'efforts. C'est la discipline là où on souffre le plus. Athlétisme, cyclisme, c'est ça. C'est là où on se tape des kilomètres et des kilomètres, surtout le demi-fond et le fond. Et je pense que ça, c'est un problème. Moi, j'invite les enfants de cette discipline de se réveiller et de revenir à la réalité. On parle beaucoup du passé. Mdiad Lmadi, c'est fini, reviens à la réalité. On n'a pas d'athlète qualifié pour les championnats du monde. C'est les minima. Et je pense que pour les Jeux, je pense que n'importe quelle nation qui se respecte, les Jeux africains, ce n'est pas les championnats d'Afrique, parce qu'on a défini l'ingérence.
quand j'ai pris les rênes de ce secteur, j'ai trouvé que le visa sortir au route était au cabinet, au ministère, au cinquième. La première des choses, j'ai pris le visa Khourouj, je l'ai remis à la DG des sports. Je lui ai dit, je ne suis pas meilleur que la fédération, je ne suis pas connaisseur mieux que la fédération. Alors que nous, qu'est-ce qu'on va servir? Pratiquement de boîte postale. Dès que le dossier de sortie arrive, on va faire le visa Khourouj, ils vont partir à la banque, ils vont sortir. Et ce qui fait que le problème d'organisation de visa, etc., ça c'est interne. Maintenant, je pense que le mal du sport, réellement, à 90%, c'était l'ingérence dans toutes les disciplines. Idem le football. On le dit franchement. Et on voit, en quelques mois, c'est-à-dire comment on a pu travailler avec cette fédération de football dans une harmonie, une ambiance, une entente, etc., qui nous a facilité le travail. Dans tous les sports, idem l'athlétisme, on ne s'ingère plus. Ils ont la DTN, au niveau de la DTN. C'est au niveau de la DTN, parce que la DTN, ce n'est pas les équipes nationales. Parce que le développement de la discipline et la performance et même les résultats. Parce que les équipes nationales, c'est une direction de la DTN. Il faut que j'invite les enfants de cette discipline de revenir sur terre, revenir à la réalité et reprendre le travail. Parce que c'est les pistes d'athlétisme. Heureusement qu'en Algérie, on a beaucoup plus de pistes d'athlétisme. Ou bien, la piste Maoudia, la piste, etc., la piste. Nos pistes, elles sont meilleures que celles du Cameroun, elles sont meilleures que celles du Nigeria. J'ai fait Nigeria, il n'y a pas longtemps, j'étais là-bas. Il n'y a même pas que 3 semaines ou là, j'étais au Mali. Et j'ai vu les conditions. Et je connais la Jamaïque. Je connais les conditions. Le paradis, c'est le paradis. Là, c'est les conditions qu'il y a. Les conditions, c'est bon. On ne travaille pas. Est-ce que c'est une raison de baisser les bras? Non. Et je pense que les conditions, elles sont meilleures que celles des années 90 et 70 et même 80. Les conditions d'eau, donc les infrastructures qu'on a maintenant. On a beaucoup de moyens de récupération. On vient de sortir des Jeux africains de la jeunesse. On a un nouveau matériel, c'est-à-dire toutes les disciplines, ils sont à jour. Ce qui concerne le matériel spécifique. Et pour répondre encore une fois, le problème de l'athlétisme réside, c'est-à-dire dans la famille d'athlétisme. Il faut qu'ils reviennent au travail. Et tous les problèmes, du moment qu'il n'y a plus d'ingérence, l'athlétisme ou l'autre discipline, c'est l'effet, c'est les disciplines. Ils doivent se prendre en charge. Parce que nous, maintenant, c'est comme partout dans le monde. C'est vrai que l'athlétisme, on voit qu'elle est en baisse. Mais il y a d'autres disciplines, la voile par exemple. La voile, c'est une discipline qui fait plaisir. Même si on n'a pas de culture, on n'a pas de morceler, on n'a pas de hasiba, mais on voit qu'il y a du travail. Ils vont. On voit qu'il y a d'autres. Badminton par exemple, il y a des sports qui ne nous ont pas habitués à ramener des résultats. Mais on voit qu'on commence à voir d'autres résultats. Notre seule médaille mondiale, c'est le mandat. Parce que nous avons les Jeux Olympiques. On a une seule médaille mondiale. Karaté, la miamato. Le meilleur athlète de l'athlétisme, c'est la Houlou, 10e mondial. Tereke, il est à 23e mondial. Ce qui fait que si demain les Jeux Olympiques, et je pense que nous n'avons même pas athlète et la finale les Jeux Olympiques. Ce qui concerne l'athlétisme. Alors, le grand entraîneur que je respecte beaucoup, on dit qu'il faut aller sur le terrain et former les Hamad, les autres, Hasiba, Nouria, etc. Parce que le potentiel existe toujours. Ou l'Algérie, sauf que l'Algérie, je pense que depuis les années 2000, on a progressé dans beaucoup de paramètres et dans les infrastructures. Ce qui concerne le Sato, on a pris, c'est-à-dire les figures, les meilleurs entraîneurs, les meilleurs spécialistes qui existent. On les a fait ramener au ministère. On a le mouchtaboun de l'Ulko. Vas-y, faites-nous un plan. On va réaliser. Est-ce que c'est fait? Maintenant, c'est en travaux. La piste d'athlétisme, c'est un détail parce qu'il faut voir ce qui se passe derrière. On va équiper pratiquement un centre d'entraînement d'athlétisme. La salle de musculation, les deux bassins de récupération, etc. Il y a tout. Même le siège de la fédération va être là-bas. Et même le Sato, pratiquement, on l'a mis à la disposition de la fédération. C'est bon, c'est plus. Il sera plus géré par l'OCO, l'Office Olympique. Le Sato, maintenant, c'est là. Pratiquement, ils vont signer la convention cette semaine. Ça sera la propriété de la fédération. Ça, c'est un acquis. Les championnats d'Afrique 2020, qualificatifs, les derniers, la dernière compétition en athlétisme avant les Jeux Olympiques. Domicilié en Algérie. C'était prévu à Bouidoura Fiouan de l'organiser. Moi, j'ai proposé, autant que j'ai donné un avis. Bon, après, bon, tout le monde m'a donné raison. Pourquoi Oran? Du moment que Oran, c'est bon, c'est un acquis pour la discipline.
On peut faire des meetings internationaux, des compétitions internationales à Voligyem. Mais ça serait bien de faire les championnats à Alger juste pour refaire une nouvelle piste d'athlétisme au stade Saint-Juillet, de reprendre après le meeting Saint-Juillet, parce que Marouf Belé, les meetings en athlétisme, c'est entre juillet et août, c'est-à-dire là où on n'a plus le championnat. Il faut animer la repart des meetings d'athlétisme. Il faut avoir une vision, on ne peut pas. L'ANA, l'ENTA, ou l'ACTA, il pourra prendre en charge cette discipline que vous l'avez. C'est les enfants de cette discipline. Pour ce qui concerne les minima, je pense que la fédération n'a pas compris. On a fixé l'objectif comme le podium. Ça ne veut pas dire naqasna, parce que je vais revenir au détail de la. Parce que si ma bzaf, beaucoup de spéculations, ta'wilat bzaf, il qu'on le naqsoula. Non, au contraire, le nombre de cette délégation est le plus important que celui du Congo Brazzaville, de 10 personnes et de 24 athlètes en plus. À Brazzaville, la délégation était de 369 athlètes, 224. La délégation, soit 369, il y avait 224 athlètes. À Casablanca, on sera 379. La délégation est 255 athlètes, ce qui fait que le nombre a augmenté. C'est pas ça, c'est pas ça du tout notre problème. Notre problème, c'est de stimuler les gens, de les pousser à travailler. Il faut se fixer des résultats, il faut se fixer des objectifs. Ou pour les athlètes de l'école de lycée des jeunes, je pense qu'il n'y a pas meilleur exemple que celui d'Égypte. On était 30 000 Algériens, entre 25 000 et 30 000 Algériens dans les Galadins. Celui qui ne peut pas faire des résultats dans les Jeux, la place dans les Galadins, il peut régler, on organise des avions, on supporte la délégation algérienne. Ceux qui peuvent faire des résultats, et ceux qui ne peuvent pas réaliser des résultats, ils doivent travailler actuellement, ils vont les gradins, chauffent la compétition. Mais ce n'est pas dans les Jeux africains qu'on commence à préparer les athlètes. Parce que du moment que la fédération, rien n'a empêché la fédération d'accomplir son programme. Dans cette période-là, l'entraîneur a dit qu'on a préparé le futur. À la même période, il y a un meeting, dès les athlètes meeting. Même la vidéo leader of les réseaux sociaux, تاع لاتليت اللي تصوتي سيتي ان اسي نون كونكليون ديما جابت البار اما خدمت فيديو خدمها انا تحايا سيت كفا تسمى ما في لا فيديو ما جابتش البار نو عباك انا واش سكو سكي مفي مال او كور اي كو جو فوا يا بوكو دو سبيكولاسيون عباك لا فيديو بوكو انا في لا كومباريزون تاع لي ستات باسكو لا مودستومون انا بون اوريزمون كو هكا هنا معمر تسمى لي زين وهنا عبد الرحمن وهنا شفيق ابو كباسه وهنا كسيت شفيق شحال دام جوز اولمبيك انت شحال؟ 5 انا داير 6 كفان بلاش تسمى كبير عليا قريب قريب 20 سنه داير 6 ثاني ما بين اتلتيك اتلانتا رحنا كيف انا مودستيوم على بالي واش عندنا دو طون بلوس كان نحب الفوت ونروح لكاع لي ستاد نعرف بالعباس نعرف شنو عشت فيهم وعلى بالي واش يلا ميزا نيفو باسكو جيت من اونتر بريس ثاني سي واش هي حاجه واعره دير الخام ولا بياج اكسيتيرا ملي جي زيبسيان دارو في 3 مو بصح هما عندهم هذيك مصر شوفينيزم على بلاد احنايا داروا لك شغل سخريه شغل ضحكوا بك نديروا كوب دافريك نديروا كوب ديمات نديروا كوب دافريك علاش ما نديروش كوب دافريك بهاد لي ستاد اللي شفتو ما نديروش كوب دافريك ميزا او كونترير حنا كي نجيبو كوب دافريك انا اش قلت لك لي شامبيون دافريك تاع الاتليتيزم نجيبوهم من الجي سي بور فير ميزا نيفو دو سيت ديسيبلين لا بيست داتليتيزم انا خدمت لا بيست داتليتيزم تاع سان جوي باش ما تموتش لا براتيك في سان جوي سي ان ستاد اولمبيك سي ان اكي ما يقعدش ما لازم يمشيو لي ستاد دو فوت لو سان جوي سي ان ستاد اولمبيك اي هذا سي ان غران تاكي بور لو بي هذا واش حبينا حنا نلحقوا سكو فيك حنا اون ايساي دو غامني لي دي زيفينمون انترناسيونال بور ديفلوبي لو سبور اي نوتامون لي انفراستركتور هي نقول لك البارح اون افي ان كونسيل تاع مينيستيريال كي كونسيل لي ستاد كان بعد في الكونسيل إدام لو بريمير مينيست قال سادي اوروزمون كو عندنا وهران باسكو سي سنيتي با 2021 بالك نرقدوا على وهران وننساوهم بعد بالك هذاك نساو كاع ستاد ترياليزا في الوغ كو دوكا كي جي الدوسي والله كوي مو مي زامي كو سي دي ديتاي تيزي وزو سي ان ستاد خالص خلي بون يا اوكان بروبليم بوكو علاش الستاد ما يخلاش وقعد خلاص الى 85% قعدوا دي ديتاي دون بون ما نقدروش ندخلوا فيهم كاع مي سي كوي مو سي دي ديتاي برقي لا ميم شوز برقي سي ان ستاد شحال بيو 4200 بيو باسكو مرجات تما سانتينا ماريكاجو لا شاربونت 6800 طن
la tour Eiffel 7000 tonnes. Tout ça, on a besoin de s'agir les acquis les عندنا. C'est pas. Moi, je respecte beaucoup la presse, surtout les Zinabak, les Mohamed Chafi, etc. نحشم منكم لو شيخ فودي من لوك سيتا نحشم منكم تماكو تعلمنا عليكم مي بصح نوصي لي جون هذوما اليوم جايين نقول لهم باللي هي لو سبور كيفاش يمشي جينيرالمون اكتويلمون لو سبور دون لو موند سي 2% دو شيفر دافير مونديال سي لو سبور معناتها 1000 مليار دو دولار سي نورمال كو لي ميديا ولا لي زيكيبمونت اكسيتيرا اي تورن اوتور دو سبور باش يربحوا دراهم مي بصح حنا في الجزائر سي لا ميم شوز انا جو كومبرون كو لا شين لو كان ما عندهاش ان برودوي حنا يشوف وتحبس ومن بعد الناس تخدم تاكل خبز مي بصح لازم نفهموا باللي انت تاكل خبز لازم تحافظ على الخبزه تاع الناس وهذه خبزه تاعك سبور سورتو لا بريس سبورتيف ماكش فايش انت شغل جاي شغل انا لا بريس نحوس ندير البوز ولا كيفاش ندير الجام في الاخر خلاص سي ريفوليوسا مام الشعب فاهم وفهم الدنيا فوا هضرنا في ليجيب باغ اكزومبل نعاودوا لليجيب انا جافي لونسي قلت سامدي سوار كاع ندخلوا علاش قعدنا حتى ديمون سوار باسكو يافي ان بروبليم دي ديسيبلين لي 1500 اللي قعدوا ما دخلوش راحوا هما الاولين وصدموا حبوا ركبوا درع بداو البلاصه تاع الله ومن بعد هذوك 1500 باش تدي كارت داكسي ولي انت باش تدي كارت داكسي في 10 مينوت اداها في جوج سوايع ثلاث سوايع باسكو يافي لا فول يافي لا باغاي اسكو فيك سا روتاردي لي فول انا على بالي بلي افيك لامباسادور اون اكومباني سون اكسيلونس لو شيف ديتا باش طلع في الطياره كي طلع في الطياره كانوا معايا لي زوتوريتي ايجيبسيان جيتي تو فيا دو فوار لي ناف افيون ميليتار في الايروبور دو كاب où il y avait 4 avions d'Air Algérie où ils ont juste attaché les timbres. J'ai fait un bon match. Ils ont pris beaucoup d'heures pour décoller. Parce que je suis dans le domaine. Même si on est dans le football. On est un peuple. Pourquoi dans le actuellement, il y a des centaines de millions de manifestations. Je suis dans le jour 23, il y a 24. Dans chaque jour, il y a des millions de manifestations sur le territoire national. Il y a un seul mort à Ricardiaque. ربحنا كارت فينال تاع كونتر لا كو ديفوار 11 مور سا سو فوا كو غير نبداو نخمو فوتبال نعاود نولو للتهور وننساو باللي الوغ كو حنا لو بوبل الجيريان سي ان بوبل سيفيليزي لا بروف سكي سباس دون اوغي في الحيرة نبدا سي دي اوني ان بوبل سيفيليزي مام ابري لي مانيفيستاسيون نقو لي رو اون سي كومبورت بيان يا لي فامي اكسيتيرا الوغ كو سي لو ميم انفيرونمون بوكو سيت انفيرونمون هاد الحال ما نلقاوهاش في لي ستاد باسكو فيك غير ندخلو لي ستاد تلقى لي ميم هادوك سيبورتور لي 1500 اللي كانوا شغل كوم سيكس لوغ تيريتوار يفون سي كومبورتي كيما يحبوا يدخل لي يحبوا يخرج كيما يحبوا ويا لا فيولونس الوغ كو جو بروفيت دو لوكازيون باش نقول باللي انا يا خويا ما عنديش بلاد واحده اخرى هادي هي بلادي انا جو سوي كونداني و جو تو فيير باش ندافع على بلادي ونحب بلادي و الاخر كل الكاميروني يحب بلادو الفرنسي يحب بلادو كل واحد يحب بلادو وانا جو سي كو بلادي الله في بوكو بور لو سبور راني نقول لك 1 مليار 5 دو دولار بور لي انفراستركتور اما في لوروب ما صراتش هادي باسكو حنا نشوفو لوروب غير هادو لي غروند الاخر في لوروب كاين بور كاين لا بلغاريا كاين شويه لا رومانيا راه قالوا ملي يقدروا يديروا 1 مليار 5 دولار هذا ان شاء الله ماشي صحه هادي تاع لازم نغلقوا السونتر باش يروحوا يعيدوا هادي ما في لو نيفو ما تلعبش هادي نورمالمون انا العيد كاين اونطرين هادي باش نكون مع سويدانية هي ينوط على فوكا ثاني قلت لي سي فيت صاروا فلات ونعاودوا نقولوا الاتليتيزم الناس ماشي تخدم حنا واش قلنا هي ديجا لو سونتر تاع بسكره وبالعباس اللي ما درناش عليهم بزاف في ليبوك دو مون بريديسيسور حتى يلا في سيني كونفونسيون مع لا فيداسيون دو فوتبول جازت نورمال اكسيتيرا الوغ هادو سي دي سونتر دو بريباراسيون اولمبيك علاش راحوا الفوتبول باسكو لي فيديراسيون نوكي بلو لي ليان لي ليو اي لا ناتور اورو دو فيد الوغ انا قلت لك من قبيله لو فوليوم دونترينمون دي زاتليت دو نيفو سيتو لاتليتيزم تري زيلفي تروح سويدانيه انت الفارغ على اللعب اللهم انا جو فيليسيت لا فيداسيون دو فولي كي اكسبتي دو دخلوا اون غروبمون بيرمانون وانا بدينا نشوفوا الريزلتا و سي كي كونسيرن لو هاندبال جو في تري كلير معاك لا فيديراسيون ميم لاتليتيزم قبيله ما قلتش في الاخر حنا ما منعنا حتى واحد يديرو سوف سيني البرونوستيك سيني بلي تجيب ميداي لي زونترينا على بالي ما حبش سيني باسكو انا برونوستيك نون اتير سي او نيفو دو لا دي تي ان باسكو من بعد نديرو البيرون تاع المشاركه كاين فيديراسيون لي سيريوز نون سيريوز ناقصه اكسيتيرا دو كريديبيليتي لونترينور من بعد هو على باله يفير با سي ديماسكي سي توجور لا فوتو زوطر مي كرواي مو هذا لي كريتير ديكسيلونس يفا نو روند سيرفيس
باسكو يلا ديماسكي بوكو دو مام حنا ما ناش حاشم هذا هو الواقع تاع الرياضه تاعنا. انا خطره نشفى جافي في ديكلاراسيون دون اون شان وحده منكم قال لي واش تقول في المشاكل اللي راهي فيها باسكو ينا في دي بروبليم في السبور على ليبوك. قلت لهم في لا فان دو موندال اللي نديروا البيلون ماشي دركا. وجاب ربي انني في لا فان دو موندال نقدر ندير معك البيلون جوست ابري لي جوز اولمبيك ولا جوست ابري لي جي اجي ونشوفوا لي بروبليم اللي تخبطت فيهم الرياضه واش اثروا في الرياضه وانت على بالك. وسكي الهوندبال باش نعاود نولي لك الهوندبال يلا سيني برونوستيك باش يجيب ميدال فيه غارسون يتحمل المسؤوليه تاعو. حنا ما منعنا حتى واحد يسيني برونوستيك يتفضل يروح يشارك. حنا ماذا بينا ندو 500 واحد و500 ميدال ماذا بينا. مي اون بو با فير دو لابرونتيساج او جو نيمبورت كال جو كسا سوا ميديترانيا ولا افريكا ولا اولمبيك. نعطيك انا تانيك ندير لك اون بوتيت نحل القوس نعاود نغلقو تري رابيدمون. يا في دي جو ميديترانيا طاراغون كنت حاضر تاعي صح لي فيديراسيون اللي كانوا هنا حاضرين يقدروا يشاهدوا باللي في شومبرا تاع زوج كانوا بيتين ثلاثه ياك هكذا. علاش رحنا بهذاك لو نمبر بور 4 ميدال وحنا 500 واحد ما فهمتش انا. كي نديروا الرومبليساج تقول له حينحوس وكي نكزيجيو دي ريزولتا تقول لك تزيرو. نو اون اون دو ترافاي ولي كل مقام المقال. سكي سي باسي ا طاراغون سي ان نحكيو طونك سبورتيف سي با طونك مينيست. انا جي با ايتي ا طاراغون باسكو جي بويكوتي باسكو جي ريفوزي الماساكر دو طاراغون 500 وقيل 550 شكون اللي كان شاف ديليغاسيون طاراغون انت اللي كنت شحال كنت طاراغون 500 انت كنت معاهم 500 يكال 500 يكال في لي جو ميديترانيا كي كوتي تري شير. انا مادا بينا باسكو هذوك الدراهم تاع لي زاتلات من بعد بهم لي بريباري بهم يديروا لي ستاج بهم يديروا لي نجيبوا لي زونترينور بهم. انت كي اوليو باش نخدم بهم ومن بعد انا جفي لي كونسومي نهار العرس اللي هو شامبيون ميديتيرانيا باسكو انا نخمش العرس. علاش ما نخليش انا جو سيبل ما بارتيسيباسيون نروح بلي زاتلات اللي ربحوا وهذوما سي هادي لا بون غوفرنونس. من بعد هذوك لي موايا نخليهم لي زاتلات باش يقدروا يبريباري ويدير لي ستاج يدير لي ميتينغ يدير باش يبروغريسي. ماشي نروح انايا انا دوكا نروح انا كازا بلانكا 50 دولار والله عندك لي جياجي انا في الجزائر تاخير الجزائر اللي طيحنا بقيمه لي جياجي اللي سيكون اورغاني هضرنا على الناموس هضرنا على كلش بصح ما هضرناش باللي لاجيرافي بري اون شارج توتال بريز اون شارج. دوكا في كازا بلانكا سا صرا 50 دولار بار جور بار اتليت وتخلص لا بارتيسيباسيون. مام هنا لا ترانسميسيون لا غاردير البارح بعثوا للتلفزيون سا صرا 100000 150000 اورو بور لا ترانسميسيون. هنا الجزائر اللي الدار الكبيره الجزائر هي يما افريقيا وهي اللي ندخلوا ناكلوا فيها ونشربوا باطل ونروحوا اكسيتيرا و تو سا اون با اكسبلوتي سا. نو اي فو كونكونو انتيليجون شوف لا جيستيون سي انا قلت دركا لو سبور اللي اونت لي مان دي سبورتي. انا دركا كي طلع للسانكيام ايطاج عندي لي كونسي ندور منا عندي حاسبه بالمرقه ندور منا عندي مرسلي عندي جابر معايا عندي سليمه سواكري عندي بن قدور عندي مسيو قمار لاويجي عندي ديزاين فهمت تما هذا ما يمكن تلف عندي البارح جو بونس كي اون افي ان غون كو بور لو سبور سي لي ميل سو طونك ديكتور دي جو اكسيتا معناتها دوك لو سبور عند لي سبورتيف اون ا با لو دروا دو بازاردي لو سبور. يا واش يقول لك يقول لك واحد المثل كانوا يهضروه بكري داروا به لاكراف بكري كان يحكي لعبد الرحمن قال لك الارض لمن يخدموها والرياضه لمن يمارسها كتبوها في ليفان هادي سكي فيك الهوندبال انا قلت لك سي فيديراسيون طلعوها بتروح بي بارتيسيبي تحط بارتيسيبي سيني برونوسي بلي تجيب ميردا وي فون غامني لا ميردا نقول لك علاه. حنايا حنا واش قلنا لا بوليتيك جينيرال لو فينونسمون اي لو كونترول. انا نحكمك بالفينونسمون بعد هما شانهم بينهم ينحي لو ستاف يخلي لو ستاف ينحي دي تي ان لاسومبلي جينيرال تمنتوني لا كونفيونس نحي لا كونفيونس. حنا انا نرسم لك الطابلو ومن بعد كل واحد يتحمل المسؤوليه تاعو والقرار ياخذ يرجع صاحب القرار. اكيد نهني سليم الناس بعد المنصب اللي هو تكليف اكثر منه تشري. وثانيه نشكره لقبول المهمه بما ان احنا اقترحنا اسم سليم الناس على دوله وزير الاول ومن بعد يعني جاب بالموافقه. احنا بالنسبه لنا سليم الناس من خيره ما ارجبت الرياضة الوهرانية عادي جدا انه يكون مدير الالعاب مع انه عنده كل المواصفات. سليم الناس يملك من كل المواصفات
يعرف رياضة عنده مستوى فكري عنده مستوى كل المستويات. نتمنى حظ موفق لسليم إلاس وأيضا اللي راح تعزز إن شاء الله اليوم احنا مدور على التنصيب تاعها زهور قيدوش اللي أيضا راح تعزز اللي هي لاعبة كبيرة يعني في منتخب كرة اليد عندها اسم وعندها أكثر خبرة من سليم إلاس باش تعزز هاد مديرية الألعاب هي تكون يعني كمديرة إدارية ونظن نتمنى كل التوفيق لهذا. وحنا أيضا كنا قلنا إن شاء الله نكونوا دائما صادقين قلنا الرياضة الرياضية وأنا قلت لك بالعبارة يعني كانت موجودة من قبل يقول لك الرياضة اللي من يمارسها الرياضة اللي من مارسها هو يسيرها هم نظل أهل مكادرة بشعبها وفي كل رياضة مرة أخرى نغتنم هذه الفرصة مع هذا المنبر الكريم باش ندعي الرياضيين في كل اختصاصات يرجعوا الاختصاصات تاعهم وياخذوا الميدان بما أن الطبيعة لا تحب الفارق. Merci beaucoup pour la deuxième tranche de la question. Mais pour la polémique, je pense que la FAF n'a pas fait d'apaisement parce que du moment qu'il n'y a pas de polémique. La déclaration, elle a été demandée à l'Algérie de s'il y a une possibilité. On a dit, après bon, avoir pris le feu vert des autorités supérieures du pays, qu'on a transmis à la fédération que c'est OK. Au cas où, on souhaiterait vivement. Parce que même en tant que pays actif dans le continent africain, il faut qu'on contribue au développement de notre sport dans notre continent, parce que c'est notre grande maison. On souhaiterait vivement que le Cameroun organise sa Coupe du Monde. C'est ça a été ma déclaration. Au cas où ils ne peuvent pas, ou bien on sollicite l'Algérie, comme toujours, qui m'a pas demandé à l'IJAG, où il s'en a fait 50 millions d'euros au passage. L'Algérie, c'est la grande maison des Africains. Ils sont toujours les bienvenus du moment qu'on a les capacités d'organiser la Coupe d'Afrique de cette année. Parce qu'on a fait, c'est pour ça qu'on a fait la comparaison entre les infrastructures. Et ça va permettre à nos stades, parce que moi je ne suis pas footballeur, ça a un peu le gazon naturel. J'étais triste que ce stade ait baissé le gazon naturel ou le synthétique. Inch'Allah, comme on dit la chambre, sûr que c'est un naturel. Sûr et certain, inch'Allah, c'est un naturel. Ou je pense que la meilleure surface de jeu, c'est le gazon naturel. Ma fille m'a dit l'USMA, c'est vrai qu'on a dit que c'est réglé. Même je l'ai dit à la Chantroua, lors de mon passage avec Mahamoud Tchoubou, j'ai dit que c'est réglé. Mais comment c'est réglé? C'est réglé, c'est que, à la banque, les comptes de cette entreprise, ils sont bloqués. Et je pense qu'il y a même une chaîne de télé, c'est la même qu'à. Ce qui fait que le ministère des Finances a accepté de débloquer opération par opération, mais en tête de gérer. Il a dit, c'est réglé. Mais en tête, ce n'est pas les comptes qui vont être débloqués. D'accord. On bat. Je vous remercie pour la question. On demande à l'État. Khlas, on ne demande pas à l'État. C'est une entreprise. Il doit se prendre en charge. Je pense qu'on finance la formation, on finance le développement, on finance les jeunes catégories. Mais on ne peut pas financer. Tous les clubs et toutes les compétitions, déjà c'est pas faisable et on n'a pas les moyens pour. C'est ce qui se fait. Parce que on n'est pas trésor public, on n'a pas de l'argent liquide. On finance par des contrats programmes, par des subventions et par etc. Ce qui fait qu'il faut passer par le trésor. On n'a pas de l'argent liquide pour pouvoir distribuer à les clubs. Même qui connaît des débats, parce que notre rôle c'est quoi? À travers les médias, c'est de tirer vers le haut. Mais je sais que le Cameroun, quand je dis que c'est entre dans Allah. Alors, les réseaux sociaux, avec non, etc. Je me suis dit, j'ai eu mon homologue camerounais parce que c'est un ami. Il ne faut pas suivre les réseaux sociaux. Tellement de déclarations qui étaient officielles. Il y a la déclaration une canette. Il y avait Mzia que c'était verbal. C'était lors de mon passage à la chaîne 3 avec maman. Ce qui fait que le sang mazel, il a été demandé à l'Algérie. Bien sûr qu'il a été demandé à l'Algérie à travers la fédération et par la CAF. Et c'est normal que la CAF, ça ne veut pas dire la Coupe d'Afrique. C'est que c'est normal que la Confédération, ou même la FIFA, quand elle va organiser un mondial, elle a toujours une solution B ou C ou D, etc. Il y a toujours que. Etc. Ça ne veut pas dire qu'ils vont les utiliser. Mais maintenant, je crois que. L'occasion a dit,
اللي قتلت ان بوليميك اللي كانت الناس هنا في الجزائر تضحك على الجزائر دي زالجيريان يقول لك ما عندناش باسكو حنا تاعنا مازال يشوفوا الشامبيون تاع الفوت تاعنا بولورين والفاوت سي بون حنا انا ليا ان شاء الله نتمنى كو ديسي لاني بروشان كي يتحل بالرقي والدويره ما نزيدوش نلعبوا بولورين والفاوت باسكو سي ار بي وليسما وميلاحا اكسترا مام لي كلوب دالجي سي دي غران كلوب وانا مقبي علاش جوزنا لو ستاد تاع سيك كيد انا نتمنى ان شاء الله نشوف واحد هكذاك في بشار نشوف واحد في ورقله بوكو با واحد شويه كبير عليه في ستيف ستيف سين غروند سين غروند فيل دو فوتبول اي دو سبور اي سا سي دي ستاد كي كوت با تري شير مي بور روفنير ا لوسما لو مينيستير دي فينانس باسكو ما دراهم عندهم في الكونت تاعهم باسكو في كي فون ديبلوكي داروا اون استيماسيون فينانسيير اللي بعتوها لنا اللي بعثناها للمينيس دي فينانس المينيس دي فينانس فا ديبلوكي pour cette opération. On va en inchallah tentmenna وين بما انه هذا قرار عادل والعدل يعني تكمل تاخذ مجراها وان شاء الله تعاود ترجع الامور لهذه الشركات بما انه ما راهي شركه يشوف نفس سي ميم كا كوم سيلوي دو ستاد دو تيزي وزو علاش قلت انا لو ستاد لي بي سوف كو شركه الاموال هذيك محجوزه هي غير لا ايتي ديسيدي كو اون فا ديبلوكي لا لا l'argent à travers un gestionnaire يكون واحد مسير اللي يكون معين من العداله اللي راح يصرف على ملعب تيزي وزو اللي نتمنى ان شاء الله في بدايه السنه هذه يتسلم وي اون فا لا ميم بوليتيك مي ماشي حنا نديروها صافات لي مينيما سي لو سي او كي في لي كريتير دو كاليفيكاسيون كي سون تري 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 ديفيسيل هذه واش نقول لك سي فري كو حنا نخمو براتيكمون وينك حاب توصل À travers ces Jeux africains, on a tiré la sonnette d'alarme qu'on est très en retard par rapport aux Jeux olympiques. Il y a des minima, dans les Jeux africains, on n'a pas pu qualifier beaucoup d'athlètes, c'est-à-dire qu'il y a l'athlétisme, à Tokyo qui va en dire. Avec qu'il y a Tokyo demain, on n'a que 4 athlètes qui vont aller à Tokyo. 3, la houle de Tokyo qui est 800 mètres, mais elle est 1005. C'est comme ça. Et avec ça, on dit que tout va bien, ou il dit qu'on traîne, il dit qu'on a l'autre, on dit qu'on a coûte. Coûte. دوك يا راك يا ما راكش اي سي بور سا كو اونكور اون فوا اهل الاختصاص نقول لهم باللي واحد ما راح يرفض لا ديسيبلين تاعو تاعكم ميزابار اهل الاختصاص عاودوا رجعوا للتيران باسكو انا عندي لاباج فيسبوك تاع تعرفوها محلوله كاع راني يعني نشوف بزاف تاع فيسبوك مي سي فيرتوال وتشوف لي دونور دو لوسون ولا لي دونور دو ميثودولوجي دونترينمون دو فهمت ويحلوها كي تهبط للتيران خلاص ما تقدرش انت تضل هكا وانت كونيكتي وتهبط ساعه ولا زوج سوايع للتيران شوي ديزولي باسكو انت عبد الرحمن قبل ما تكون دي تيال كنت اتلات لونترينور تاعك بكري كان يقعد معك ساعه في التيران نو يقعد معك مينيموم ويتو وخدمه سي بوكو ترافاي بوكو ترافاي نقولوها ثاني فرانشمون نقولوها الناس خالصه وقاعده في الدار ما تخدمش وتزيد تهضر في لي ريزو سوسيو خالصين الناس خالصه وتر تخدم في ليترونجي والشهريه تمشي هنا ما حبيناش نهضروها على بالنا وين راهي كيما نقول لك نهضروها بالعاميه وين راهي الدور انا ما فهمت ما جيتش انا قال ما نطالع من تحت جاي من اتلات وانا طالع على بالي تو سكي سباس قال يعني غدينا الطرف قال درنا اعتداء مي هادو الناس قولوا لهم ارجعوا شويه الفوق بني غالا غيزون ولا يقول لك اذا تستحي فافعل ما شئت اما نشوفوا يديروا شيء نو سير مخالص ما تخدمش وتزيد تكسر الخدمه باسكو من بعد بزاف على بالك يجوا طالعين كنا اون بوكو دو جون 1005 باغ اكزومبل كانت عندنا ايكيب طالع وين راحت ليكيب اتكسرت باسكو اونترينور ما خدموش معاه كسرهم ياك هكذا مسيو دي تي ياك هكذا احور شامبيون دي موند جونيور ما كانش في الاخر ما يقدرش يدير لي مينيما يروح لي جو افريكان مبحر كاع ما كانش كاع في الاخر ورا شراد ورا ستوب هادو دي جون ماشي دروني انا خلاص سي بون انا سبور انا ما كاري اون طونك سبورتيف اي مورايا سي بون خلاص درت انا ثلاث الحمد لله جي غاني بوكو تيتر دي دو جوز اولمبيك ومن بعد اونترينور جي غاني اون اونترينور جي غاني 17 تيتر افريكان درت لاخر في لاني في لي زانستونس انترناسيونال اكتوالمون شوي ريسبونسابل مودستومون ما جي في با حضرني انا ما درنيش انا بصح حضر هاد لي جون اي سي بور سا كو دوكا نوقفوا الناس عند حدهم
Et c'est pour ça qu'on a donné les pleins pouvoirs à la fédération, même les athlètes. Les athlètes, رايحين جاي الميستر. Allez, في فرنسا ما عندوش ميستر. انت كشف تيدرينر يطلع عند روكسانا ولا كان يدور عند لورا فيسا كي نامي كو شوي توجور ان كونتاكت معاه ولا يروح عندها اي لي روس اتليت روح لا فيديراسيون تاعك تروح لا فيديراسيون احنا نجو اتليت نستقبلوك نتعلموا منك نسمعوا ليكسبيريونس تاعك نشوفوا واش راك عايش نسمع باش نتعلم باش تكون عندي ان بون فيزيون بصح سي با بور جيري لاتليت ما هادي كانت غلطه تندى كانوا يجوا لي زاتليت منا يدوا لي شاك ولا يدوا دراهم لي بوس ويمبوزيو لي فيديراسيون ويجو رايح نسمو نعطيك انا انكا ابري لي جوز اولمبيك ان اتليت كانت اون فيديراسيون عندها ان كونترا سبونسورينغ ابري لي جو لو سبونسور واش دار حبس مع لا فيديراسيون سبونسوريز الاتليت شكون اللي يفورمي لي زاتليت الاتليت الاتليت تعطي له بصحته والله يبارك والله يعاونه والله يزيد له اي بصح ما لازمش تنسى واسمو لا فيديراسيون هي اللي تفورمي لي زاتليت اي تو سا جو بارل فرانشمون Et très sincèrement, pour notre bien. Parce que rien ne va correctement dans notre sport. C'est comme dans le football, parce qu'on a besoin d'adorer le football. On a oublié les joueurs, les joueurs, les formations. C'est partout, dans toutes les disciplines, c'est pareil. Et encore moi, dans les autres disciplines, on a joué au jouer. On a joué quelques athlètes, je me suis dit, je me suis dit, je me suis dit, je me suis dit, ou un triqué, ou un chauffeur. أو سما سحنو مع طوب لامي وانا عندي زاتليت كاين مي خرج يا با لي موين اللي كاين في الفوتبول مي كاين مي سو كي كونسيرن لي جوز اولمبيك انا جو تير لا سون عبد الله لو كان نكملوا بهذا الريتم الى دينا 20 واحد اوني شامبيون دو مون يفو زغيفي يفو روفنيغ او ترافاي والخدمه سي با فيرتويال سي ريال تو لو موند ترافاي انا هاد الخطره رحت لباماكو خطره مزياو نوتر امي معمر يشفى يا كلكو زاني اللور شحال اون 2014 بعث لك ساليف كايطا ياك تجوزتو في لاشانترو قلت لك معمر او هنا عندك انا انفيتي دو شو الله ما تندم تجوزو انت تجوزتو واش نقيت هو اللي سيدو كايطا اكسيتيرا توعو اي با هاد الخطره رحت لباماكو حبيت نفهم هذا لو سونتر كايطا ساليف كايطا كومي مارش هو واش يدير لي زاتليت توعو يلي اوبليجي دو لي ميتر في ليسي سبورتيف علاه باسكو لا لوا Malien interdit ou privé d'enseigner les gamins. Ce qui fait qu'il est obligé de passer par les lycées sportifs. Alors, les lycées sportifs, shift. Ma cache les bois. Un tube de fer, m'soudé, bien. Terrain, gazonné à peu près. Des moyens de récupération, la glace, etc. Mais le khidma, champion du monde, moins de 17 ans, fait le football. Champion du monde, moins de 17 ans, fait le football. Ouais. Basket. Champion. Il faut un des athlètes, la NBA. مي خدمة ومن بعد انا بديت نحب نفهم انا نحب نخرم ماشي نفهم قلت لهم صح ندخلوا لا كلينيك باسكو لا ايتي دوموندي كو لا الجيري ايكيب لا كلينيك ميديكال بور لو ليسي سبورتيف ماليا اون ا برومي اون فال فير ان شاء الله قلت لهم ندخلوا نشوفوا سي فري كش ما عندهمش ماتيريال مي بصح شفت دي كوبا اي سوكيب دي لا ريكوبيراسيون ميديسان كوبا سوفرو لو كوبا لو كيني كوبا لو بروف دو تايكواندو سيتي ان كوبا سيتي ايزون بروفيتي والخدمه ما نقدرش نقول لك ليل ونهار لا اللي داروا كوبا يا بزاف هنا اللي داروا كوبا لي موا اللي كاين في كوبا كاين في الجزائر في المنام في المنام البوكس وراه البوكس لا فيديراسيون دو بوكس كوبا البوكس كوا لونترينو لو بريمي اونترينمون في البوكس ان بنو روده كبيره يحفروا حفره يدخلوا نصها في الارض اون ماس بسيطه كيما نقول في الاخر اون فات ثقيله يبدا على 5 تاع الصباح ساعه يضرب بلا غوش ساعه دوزيام يضرب بلا دروات من بعد يشرب قهوه يدوش يروح للرينج يبدا يبوكس ولي لي موايا بيداغوجي كاين في كوبا اخد انت مع كوبا حنا ما تقدرش باش نهضر اون با باش نبسطوا الاخر ما تقدرش حنا لي زاتليت تاعنا مفشين بزاف ما عندناش كذا ولي ميديا يزيدوا لهم الجال هكذا ما لازمش نعرق وطونوبي شابه ونجي نو باسكو اون توش بوكو دارجو هنا ان تيتر افريكا C'est 1 million de dinars à peu près, plus une année de salaire, 3 fois le SMIC. Un titre européen fait France, c'est une poignée de main. Merci, vous avez honoré la patrie. Je connais quand même. J'ai fait 4 ans le Racing Club de Paris. Un sahabi de l'équipe de France qui a le championnat d'Europe et qui a fait 5 ans. Merci, vous avez honoré la patrie. Un qui a fait le championnat d'Afrique de l'escrime, un des 100 millions, 3 fois le SMIC pendant une année. تو سا كاين ما عندناش صح كاين نقائص بصح نقعدو وندسكوت
كومون كومبلي الفيد هذا واش عندنا واش ما عندناش نحو منا نجيبو منا حتى ماشي ندو غير كامل وحنايا طايحين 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 على السبور هذايا حتى ريبناه كاع نو مليح لا كيستيون الاخرى هي مليح بون سو كي كونسيرن المبارزة ليسكري اكتويلمون يان بريزيدون بار انتيريم يسابيل حسين مزيان اللي هو اللي كان سيتي مون فيس بريزيدون سي فري كو انا مديت راي اوطون كو اكسبير حنا لا في لي جون باسكو يفو با اوبليي كو سي دي جون لا ماجوريتي 90% سي دي كادي دو 13 14 ans 15 ans ماكسيموم داروا شامبيونات دافريك جابوا سي ميداي سما يقدروا يجيبوا دي ميداي في لي جوز افريكان Juste après, 10 jours après, ils ont fait les championnats du monde qui étaient importants parce que tu aimes les points, les championnats des Jeux Olympiques. Mais tu peux faire des trois compétitions parce que c'est des jeunes. Tu peux faire des choses, tu peux faire des mentales parce que tu peux faire des choses. Il faut qu'ils prennent un peu de repos, les Ouachariens. On va dire où leur entraînement parce que les Jeux ne sont pas qualificatifs les Jeux Olympiques. On va dire septembre, ils doivent les étapes de Coupe du Monde, les qualificatifs les Jeux Olympiques. C'est moi. ما عندهمش مصلحة في لي جوز افريكا لو بلوز امبورطون كيما قال لك هواري سي دو تروح لطوكيو وحنا نتمنى انا في ليسكريم كنكونوا اربعة كات جون باسكو مانيفيك طوب ساشون كو اللي داروا لي جوز اولمبيك سانتاس حبس وخلفاوي جو بونس كو لا يو دي ديفيكولتي في لي شامبيونات دافريك مع من مع لي كادات مع زبوسونيا ومريمي باك برومي ماتش ربحتها زبوسونيا 5 في المالي ce qui fait que derrière les hommes talaïs les jeunes hommes talaïs il faut les protéger خليهم c'est pas على شان شغل زعفت ما زعفش شويه على لي زونطاني يقول لك لا لا لازم نروحوا باش نبارتيسيبي وصح هذه في الانتيري تاع الاتليت نهضروا طون كونترينور نو جو كرو با سا كي تبعتو يخسر سي با بيان دو ديفلوبي لا كولتور دو لا ديفيت تاع الاتليت وين على بالك باللي يخسر دوفيس ما تبعتوش باسكو من بعد سي كولتور دو ديفيت وفيما يخص قلت لي لي جو دو بلاج لي جو دو بلاج En partie, elle nous a poussé à multiplier le travail au niveau de la DG des sports et les DTM parce que tu l'as pas besoin de faire la retour. Fait que le semaine, il faut chaque mardi, chaque jour tout l'été, il te l'a pas ouvert. Tu m'as mal ou j'ai ni carré les jambes ma. Quand tu es chaud, les jeux de place, il y a des disciplines. On a gonflé la participation qui a coûté très cher. Maintenant, on a cette imkaniyat. Les athlètes, redoua, au lieu d'en avoir des نقولوا عندي مليار باش ناكلوا في العام انا كليت نص في لي جوز افريكان دوكا باش نبريباري لي جوز اولمبيك انا راني قاعد فلا وكاين دي ريزولتا ايفيكتيفمون يما كانوش ما شرفوش الجزائر باسكو انت باش تروح في الهوندبال سير بلاص تما باش تتعلم الريغلومون نو ساشون كو لي جوز افريكان دو بلاج ما حبيناش ناخذ ديسيزيون باسكو كنا هذاك وين استالينا وين فيني دو سانستالي ماشي خلينا شفنا الامور كيفاش تمشي مي ما كانتش حنا عندنا لي جو دو بلاج في الجزائر عندنا ما عندناش لي جو دو بلاج عندنا دي زاكتيفيتي دو بلاج كاين البيتش فولي اللي نعرف كاين صافي كلكوز اني مي ميزا با لو بيتش واحد ما يدير هذا بداو يداروا ليك بشويه لينيسياسيون انا نشوفوا لا لو تبداو يتوشي شويه تما من الاخر مي اون با دو جو دو بلاج ورام لي جو دو بلاج هي في الاصل في الصح اون كومونس par la maison نبداو في الدار نديرو لي جو دو بلاج تاعنا سورتو كحنايا وني ان بي وعند الله يبارك شحال 1600 كيلومتر دو كوت هكذا عندنا لي بلاجكم ديرو لي جو دو بلاج تاعنا في الصيف نانيميو مام لا سيزون استيفال افيك نوتر بارتنير لي سينينا مع كونفونسيون كي مينيستير دو توريزم نتعلمو ومن بعد نروحو نديرو لا كومبيتيسيون بصح انا ما نحشمش انا نقولها لك فرونشمون انت بالك ما على بالكش ما تجيبش ما قلتهاش في السؤال انا نقول لك الهوندبال راحوا تعلموا تما سير بلاص قالوا واش هذا الريغلومون ما تقيش بيدك ما تقيش برجلك ودخلوا يلعبوا لك هكذا الفوتبال لا ميم شوز الفوتبال انكور بي سي با لا فيديراسيون كي بارتيسيبي سبور سبور بور توس هو اللي دار اون سيليكسيون دو جوار مع ان كلوب هنايا دالجي سونت وراح اون اكسبت با سا جازت هذيك تاع لي جي دو بلاج باسكو ميم توما لي ميديا ما درتوش عليها طاباج ميدياتيك باسكو كنتو لاتين بالماضي ومحرز مي بصح انايا ما جاتليش انا ما جاتليش و سيتي ان اكسبتابل و ميم لا غريس لي جو ميديتيرانيا دو غريس هادي تاع باش انا باسكو انا شفتها من بعد الليست الله يبارك تاع
350 دوكا من بعد كي شافوها باللي نقول بالعاميه بدات تقراص ولا 53 سا سرا باسي كونترول سا سرا نورمالمون اللي جاب ميداي في افريقيا يروح الميديتاني يطلع في النيفو ومن بعد اللي يجي الميديتاني يطلع المونديال هذا سبور حنا ما خلقناش يعني سا كاينه لوجي ما نقدرش نروح نتعلم في ان شامبيون هذا عيطوا له توريزم هذه هي نقولوها صراحه يفو ايفيتي سا باسكو من بعد انا نقول لك حنايا في هدف في كازابلانكا ندوا لو نومبر هادو لي زاتليت ديجا هكذا رانا في 300 انا في 379 255 اتليت انا كي ندي 400 اتليت وعلى بالي بلي 150 ما حش يديروا ريزلت لي زاتليت يفو لي كونسيديري او ميم بي ديغاليتي مع باش كنا لازم ياكل ومانيش نخمم في الماكله واللبسه راني نخمم في الماساج شحال تدي مكينيتي اسكو فيك اوليو باش ندي ليك لي كومبيتيتور اللي حيجيبوا ريزلت واش لي برون بيان اون شارج ونروح كونسونطري غالق على روحي وندير ريزلت تاعي ونعاود نولي انا قاعد لا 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 دي لي هذا وانا حقروني وانا خلاص انا سيتو لي سبور كوليكتيف انا جلور دوموند دو سانسبيري دو جمال بالماضي ياك جا واش قال في الكسنيه جيت نربح كوب دافري تفاءلوا خيرا تجدوا تفاءل نلقاها اربحها حنا مازال راح نتعلم لا لا ما كاش لي موايا ما دخلت لي سيفونسيون ما دخلت ليش حنا واش نعرف انا نعرف هادي تاع التامس لاخي كان 70 عذر في الخير واحد كيغلط معاك تبدا تحسب له في الاعداء ما كاش مليح ما شافنيش ما دا حتى تمسمح له حنا يلتمس لك 70 حجه حتى وين انت لا عندك نيه كسرها لك لا لا يا خويا سي با تروطا il faut qu'on se remet au travail je parle à toutes les fédérations le volume d'entraînement il est très faible دام قبيله لا كيسيون تاع السويدانيه لي بيرتينون السويدانيه فارغه وفوكا ما رجعتلكش هربت لك من لا كيسيون تحدك من لي بونديل فوكا فارغه باسكو لي فيداسون ما محبي يروحوا لفوكا جاتهم بعيده باطو كاسيرا وفارغ باسكو ما مش حابين يطرني فيه جاهم بعيد الوغ نو تاع لو كان تقول لهم ستاج في لوتر بو دو موند ماشي بعيد تفضل تعمل نعم من لا لا من لا البون انت قلت لي قريب السيد صاحبي انت كي قلت لي صالحنا ما انا ما عنديش خصومه مع ملال هو رئيس نادي وانا عندي مسؤوليه اخرى اللي حقيقه جاء استقبلناه عادي بعد ما طلب وخدمنا معاه حنا اون جا دي انستيتيوشن جا با لي بيرسون هم بعد في الخدمه هو حر انا اختار جي جافي ديكلاري قلت بلي انا بو موا لا جي اسكا سي لو كلوب سي لا لوكوموتيف دي ريزولتا جو سوات كو سي كلوب يعاود يولي العهد و بوركو با دي كوب دافريك ان شاء الله وحنا اوني اونطون كو بوفوار تي بوبليك اوني لا بور ايدي ترافاي افيك تو الموند بدون تهميش وبدون اقصاء بون مي Alors, on a passé des moments sensibles. Là, je ne parle pas de Mellal. Alors, ça n'a que maintenant la question de Mellal. Mais je pense que nous, les Chouïa Allah, on a passé des moments sensibles. Qui peut être Malhera, etc. Ou l'installation du gouvernement, etc. On va dire que la Coupe du Monde. Vous savez que ça m'a vraiment attristé de voir qu'il y a une chaîne télé qui te montre une vidéo où tu vois que les gens ne sont pas les gens. C'est ومن بعد هذيك الاخر يفل باسي الميساج شويه راسيست alors que je ne suis pas du tout là c'est grave et c'est pour ça que je profite de l'occasion باش نعاود نقول chacun son métier لازم كل واحد يولي المهنه تاعو كيما نقول المدربين عاودوا هبطوا للتيران الاعلاميين لازم تروح المهمه تاعكم والاعلاميين سيتو لي جناد الحمد لله ربي ما عندكم دي سون ميتي عندكم قامات او شي قدام قاعده جوست ا كوتي لي كي الدور قدامك او غير واحد قدامك او واحد قبلك او واحد جيت سوي قبلك كاين مال بون اللي نهضر معاك مي جو في فات الميساج طراب تسمحنا لا بريس في الجزائر عندها ان فيكيو عندها المستوى عندها على بالك انا خطره مع مره قلت لواحد سمعوا صاحبي قال لي هذا تيري جيرالدي سي نوتر تيري جيرالدي كيفاش يكومونتي كيفاش يكتب له عندنا بصح انت كي تجيب المعلومه صحفي تجيب المعلومه نورمالمون هذه المهمه تاع الصحفي ينقل المعلومه وخلاص وتخلي الحكم والجمهور حنا نجيب المعلومه
ومن بعد تدخل في الخصوصيات وتلقي احكام وتبدا في الاخر واحد فين شانتيلي يقول له غير ما كان لا يروح البليد هذاك باسكو يفا تلانشي وي ما تشوف التلفزيون بدا تبكي معيب عيب عيب وحرام في كل اعراف. انا على بالك حنا ما عنديش مشكل، انا شوف انا ان شاء الله انسان عاقل عندي الدواء تاع الكاع على حاجه. يقول لك يهضروا فيك بزاف سيتي بدا الكذبه ديال لا بوليميك اللي خير مني يهضروا فيهم. ولقد نعلم انه يضيق صدرك بما يقولون. والدواء واش هو؟ فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. الحمد لله اني نصلي ونسبح والله غير ننسى كلش، بصح هذاك اللي يهضر ما عندوش دواء ونتلاقى عند ربي. هي سيبري ونشكرك على السؤال هذا باسكو صرات اون بوليميك كي ني با دو تو فري. لا بروف لو شيف دو ديليغاسيون كي ديزيني با الكوميتي اولمبيك دون جو سوي توجور مون في ليكزيكوتيف اوكي. مي بصح حتى الكوميتي اولمبيك عنده ليميسيون تبعو لازم يخدمهم ولازم يفهمهم. وحنا تاني كوطون كو بوفوار بوبليك اي لي توت افي نورمال كونتراس لا بوليتيك اي كون كونترول. هكذا ما تقدرش هذا مجهودات تاع لي فيديراسيون باسكو هما الصح. الكوميتي اولمبيك واش هي المهنه المهمه تاعو؟ سي دي كوردوني لي فيديراسيون هادوما باش نجيبوهم كاع يجي واحد هو يخدم معاهم بعد نجيبو على باسكو هو لي ايلو بار سي بار كي سون لي فيديراسيون اي لاسومبلي جينيرال. اسكو في كو ما تقدرش انت كوميتي اولمبيك تكون عنده سياسه على القطاع. ويلا عندك سياسه على القطاع حنا نستقبلوها نقبلوها با بروبليم. بصح كيما نقول لك واحد المثل بالعربيه اللي يهضر يقوم. لازم يكونوا عندك من جهه واحده اخرى الامكانيات اللي تقدر تحط السياسه تاعك انت تمول انديه وتحمل وتحل يكون عندك منشات وتحل نو. كوميتي اولمبيك هي دي كوميتي اولمبيك بارتو في لومون. و جو بونس كو لو سال سرا ان بتي ديفيرون سي كو لجنه التحضير اللي تكزيستي غير عندنا في الجزائر باسكو نعرف لي كوميتي اولمبيك بارتو في لومون يا با دو كوميسيون دو بريباراسيون دي مومون كاين لي ديتي هما لي بريباري سعفت كيما هي ما حضرتش التنقل. وحنا جو بونس كو باش نقولها تانيك فرونشمون بور ايفيتي لي زيرور باسكو سيتي دي زيرور تاع ريو دي جانيرو وتاع طاراغون وتاع اكسيتيرا لان عشتهم لداخل وعلى بالي خبايا والوقايه خير من العلاج. نزعفوا شويه وانا صحاب وانا خاوه ماشي مشكله مي بصح انا نفونسيون نخدمو خير ما ندخلو في مشاكل اخرى باسكو مام في طاراغون نقولوها فرونشمون لو نومبر دو انت كنت معي كانت مقبوله واش هادو ما هادو دراهم احنا نقولوا ما عندناش امكانيات كبيره لكن الامكانيات اللي عندنا محترمه بارابور دول الجوار. البيدجي تاع البيدجي دي سيكتور اللي بيان بارابور بصح الا حابين لي ميداي اولمبيك يفو دوطر موان اللي ما عندناش معناتها شويه من الذكاء انه نرشد شويه النفقه تاعنا فو بيان غوفرني نو موان. سكي فيك انا علاش نروح انا لي جو ميديترانيا ندي معايا قريب 600 واحد شت الطيارات شارت راحت تروا زافيون راحت عباك سمعت تروا زافيون. دوك نعطيك ان بيتيت كومباريزون خاوتنا تونس حبوا يديروا كيما حنا اللي دينا 86 طياره في مصر داروا اربعه من اربعه قلعت وحده بك لمصر باش تعرف شمعت حنا لي جو دو بلاش صال طياره ما راحتش لكابو فيردي ما راحتش لكاب فير راحت لصال لا فيل وين كانوا لي جو شارتا راجي حطتهم تم سير بلاص سي با دي موان سا سي دي كرو موان مي بصح يفو لي ميت اون فالور يفو لي فالوريزي في الخدمه في لو بون سونس ريزولتا كل واحد خدمته. انا جندي انا بور موا لاتليت عسكري يرفد الاعلام طلعوا هذه هي خدمتك في لي مانيفيستاسيون. ونقول لك حاجه شو كي درنا هذا لو كريتير دو سيليكسيون انا روندي سيرفيس لي فيداس ما فهموا. شوف كان نقص قريب 200 اتليت اللي بانوا ما كانوش يديروا ريزولتا وكانوا في لا ديليكاس الو كو لو نومبر تاع لي زاتليت طلع معناتها كاين تحسن. هذوك لي 200 اتليت ما من تعطيك صحافي عندك اون ماتيير اقصيه اقصيه 200 فهم 200 قريب شحال 150 اتليت عندك ما اقصيه الو كو ماشي مليح حالي الاتليت باسكو انا جيتي اتليت يديها يكذب عليك يدخلوا الدوت وجميع انسان اللي دخل لك الشك عند الاتليت سي 100 فوا بلوس يقعد دائما يدخل له هذاك الشك باسكو ان سيرتان نيفو دو لا بيرفورمانس يفو لا كونفيونس. Alors, on va prendre encore deux ou trois questions. Bien.
السلام عليكم مع علي وزير عبد الله محمد معافيلي. تكلمنا ربما عن النتائج، كان ربما سباح كان له تصريح مؤخرا هو أسامة سحنون حق العديد من النتائج هذه السنة، يقول انه عنده مشاكل في التحضير وانه ما تلقاش الاموال والدعم الكافي من اجل التحضير ايضا الى الالعاب الاولمبيه القادمه، من ضمن انه فتره قصيره ويستلزم ربما التحضير الان قبل فوات الاوان حسب تصريحه، وفي كل مره هناك ربما عراقيل حديث عن بنوك ومشاكل اداريه من طرف الاتحاديه. سؤال ثاني ربما ايضا احنا نتكلموا دائما عن التكوين، فيه نادي سيدي موسى اللي توج مؤخرا بدوره كوكا كولا وربما يعاني ويملك فريق فاز على العديد من الانديه غير شبيبة القبائل نادي بارادو، لحد الان ربما ما يملكش امكانيات للتطور اكثر، تشوف بلي انه حان ربما الدعم لهذه الانديه الصغيره اللي تعمل من اجل التكوين. شكرا معالي الوزير. بون هي فيما يخص السؤال الاول اسامه سحنون، لي ديكلاراسيون تاعو انا بالنسبه لي غير مبرره وغير مسؤوله، ونصح هو كاخ مع انه استقبلته هنا ودوك نقول لك ما انه يكلمني مانيش رجع له الهاتف، مع انه لازم يحل مشاكله مع الاتحاديه، بما انه احنا ماناش الاتحاديه وقلنا ما ندخلوش في شؤون اتحاديات، وانا نظن اتحاديه السباحه العمل اللي راه تقوم به عمل مقبول، مع انه احنا اتحاد السباحه ماهوش لاعب واحد ماهوش سباح واحد. أسامة عنده كل إمكانيات الدوام العام اللي فات، إلا كان فيه تأخر شوية بما أنه دوكا حنا رانا دولة جزائرية اللي عندها سيادة وعندها قوانين لازم يحترموا. مش كنتوا تقوم في الفوتبال في البالون تقولوا شكارة هكذا فوتو، كنتوا تقولوا شكو واحد التام تاع شكارة تاع دراهم، حنا ثاني انتهى، لازم يصبر أنه الأموال تحول من البنك إلى بنك تاعو اللي هي أموال معتبرة مقارنة بالنتائج اللي يحقق فيها. هدوم الشعب هدوم الشعب، حنا من المسؤولية تاعنا أنه نسير أموال الشعب ونرشد لنا فقط. أسامة سحنون كانت عنده 3 مليون دينار في شي يقول لابورس تاعو من حد تحضير، هاي طلعت 6 مليون دينار هذا العام، عطينا له 600 مليون. أسامة سحنون راه في نادي في مارسيليا اللي هو حاب يروح له، والنادي هذاك راه ما على بالناش واش عنده العقد مع النادي واش يربح واش ما يربحش واش هما الظروف تاع النادي، لكن انا نشوف النتائج تاعو. أسامة سحنون لو كان غدوة يجري، باش حنا نتابعو نعرفو شويه سبور، لو كان اليوم لي جوز افريكا اللي يربح ميداليه ذهبيه ديها مصري باسكو جرى 48 ولا خو جرى 49 لهذا. علاش انا قلت لك انت زهن تدخل لانجيرونس من بعد تعرف قيمه الكلمه هذه باللي هي الدواء تاع الرياضه تاعنا، والله ما حندخلوا في شؤون اتحاديه، يقعد على مستوى الاتحاديه ولازم يكون عنده اسلوب راقي على حساب المستوى تاع رياضي نخبه ويتعامل بمسؤوليه مع الاتحاديه تاعو، الا هو غلط مع الاتحاديه بعد الاتحاديه لخدت مع الاجراءات تاع المسؤوليه تاعو، لكن باش تروح انت تصرح الى راحك حاسب خلاص انت هذاك الزمان تروح تصرح. انا اقول لكم حتى انتم الاعلام ما بصحتكم، عندك ماده خدم بها ديها بصح هو ماش تخدمه في حتى شيء، بما انه ماشي صح. لو كان تجي الاتحاديه تعطيك واش خدا اسامه سحنون والنتائج تاعو، انا نظن من بعد اخفاق كان يتراجع شويه ويخدم ما يفشلش، بلي نحن ندعموه ومازال ندعموا والهدف تاعنا ما كان شامبيون دي موند، بطوله عالميه اللي تحصل فيها على الرتبه 23، معناتها ما تقدرش تطلع ميم با كارت فينا في جوز اولمبيك، وحنا عندك لو كونترا دوبجيكتيف معنا هي ميداليه في الالعاب الاولمبيه، شايف حالو بعيد بصح سي با تروطا سي با تروطا، انا نخدمو يقدر يصلح ستا. خطره استقبلته هنا وسام سحنون انه عدنا على مستوى الجنة الأولمبية الصديق رئيس الركبي، هو عنده لجنة اللي بكلب الجالية الخارجية، اتصل به قال له أنا تأهلت الألعاب الأولمبية وما كلمنيش رئيس الجنة الأولمبية وما كلمنيش الوزير، هذا أسامة سحنون. أنا قلت له غلط، أرجع يعني لا ميساجري تاعك، راك قلنا باللي كلمتك وخليت لك ميساج هنيتك بالتأهل وما رجعتليش وما عيطليش، ما
لكن عادي انا ما زعفش يعني كوزير تما يعني ما تكذبش علي انا علاش حبيت نقول. ومن بعد كي جا الناس تقبلته انا نعرف عندي مفيش تكنيك عندي بطاقه فنيه ونراوي عوم وشكون هو لونترين تاعو وشكون هما السباح اللي عوم معاه كاين واحد اسمه ميتيلا احسن سباح فرنسي. قلت له ميتيلا كي تكاليفي لي جوز اولمبيك عيط له ماسيغليا قال لي سيكي ماسيغليا قلت له بريزيدنت كوميتي اولمبيك فرنسي عيطت له روكسانا ياك روكسانا ديال الناطاسيون قال لي نو ما عيطتلوش قلت له علاش انا نعيط لك وعلاش كي تكون في فرنسا يولي عندك شغل تاع سلوك وي بونجور سيفيليزي كذا كي نجيو لهنايا نعاودو ندخلو في هذاك المحيط تاع السكوندال ولي ريزو سوسيو ما عطانيش وما عنديش وغير البكا وغير راي. لا اسمع هي في الله فيها شوف الدنيا هذه ماشي تاعنا خلقها ربي وربي عطانا طريق قال لك لا ان شكرتم لا يزيدنكم وان كفرتم ما كان لا يزيد لك فهمت الحكايه اخو ما اشكر قال لي هام لي مويا واش ما عنديش بصح ما خصتني هذه نسيتوها لك تاع ماشي انت تكحلها كاع ما لا اعترف باش يشوفوا سامه سحنا انا لو ميساج كو جو باس او زاتليت باسكو يا با لي زاتليت ما كاينش غير في الجزائر انا ماني شايف تي ديرينا وكان جيدو يقدر يروح المينيستير دي سبور فرنسي ما يعرفوش قاعد ديجا ما كاش على بالك ما كاش بطيمه كيما حنايا وما عندهم سي ان اوتر اوغانيكا ولا ميتيلا راح يروح الكوميتي اولمبيك ولا ما على باليش بولت راه يعرف الوزير تاع لا جامايك عنده علاقه مع الاتحاديه بما انه تاوش عندك جمعيه عندك مشروع عندك علاقه جيل من الوزاره بما انه انت علاقه تاعك مع الاتحاديه وانت راك تخدم في الاتحاديه راه خدم الله يعاونك كفا سكي فيكو ان شاء الله لي زاتليت يفهموا باللي يفو باسي بار لا فيديراسيون ينو ريان افير ايسي او مينيستير هادو اتحاديات منتخبين كنتو تحكوا على الشرعيه الشرعيه عطاها لهم الصندوق الصندوق وين الشرعيه ما كان حتى واحد يقدر يمد الشرعيه اش هادو دخلوا الجمعيه العامه الجمعيه العامه تاعهم تقول لي مليحه ماشي مليحه المهم هادو هما المنتخبين هادو اللي عندهم شرعيه حنا مجبرين علينا ان نخدموا مع واش عطانا الصندوق ومن بعد دوك اللي حباه كاين امور ما تمشيش نتلاقاو في اطار منظم مراقي في حوار منظم اللي هي الجمعيه العامه ونروحوا للصندوق والصندوق واش طلع هذاك والله مرحبا بصح باش نقعدوا هكذا في الفوضى انا عندي بريزيدون منتخب ونقعد نسمع منه كاين مام دي جورناليست عندهم بزاف مشاكل مع الاتحاديات انا ما نحبش هذا نحب هذا كاين اهالي الاولياء كاين انا باك النص الكوري شكاوي بالاتحاد ملي كنت عاود تقول له اهبط تخدم في التيران كنعاود نقول له بزاف مدربين يشكو في التيران لو كان تقول له اهبط للميدان يهبط ساعه زوج من بعد يكره يعيا عاود يولي للدار ما تقدرش انا عندي هذا لو يخدم نخدم معاه ونقول له يعطيك الصحه ونحترمه وبارك الله فيك ان اصاب له اجرا ما اصابش ان شاء الله يعاود يصلح بصح لازم انا الميساج اللي حبنا نوصلو انه لازم نتنظموا ولازم الانضباط ولازم نعاود نرجعوا كما يقول لك ليشال دو فالو لازم تولي العقلة وما فيما يخص سيدي موسى انا نظن هذا النادي هذه السلطات المعنيه به هو البلديه ومن بعد المديريه حنا كوزاره الى عاون سيدي موسى نعاون كاع الانديه انا قلت لك كل حاجه لازم تعاود تولي بلاصتها هي السلطات المحليه بما انه ميزانيه يجي من الدخل الجبائي تاع البلديه ومن بعد البلديه عنده ميزانيه من عند مديريه الشباب وعنده برامج وعنده اتحاديه اللي راهو ينتمي ليها اللي احنا ما يحقناش ندخلوا فيها وما يحقناش حتى ان نميز فريق على فريق. السلام عليكم، بالنسبه للندوه تاع اليوم كما تابعتم الندوه وتدخل السيد الوزير اللي كان تكلم في نقطه من نقاطه على الالعاب الافريقيه اللي راح تجرى بالرباط كما تعلمون من 19 ل 31 اوت وفيه عده نقاط اخرين انتم سجلتوها فيما يخص توت لي انفراستركتور اللي راهم كونستركسيون على وجه الخصوص
الملاعب كرة القدم. بالنسبة للألعاب الإفريقية وأنا كرئيس الوفد الجزائري نظن باللي كل التحضيرات واقفة ورانا واقفين اللجنة الأولمبية مع الوزارة رانا واقفين على كل التحضيرات ونظن باللي رانا في هذه الأيام الأخيرة رانا كملنا التحضيرات ما بقاتش إلا نقاط خفيفة بالنسبة لجميع الرياضات المشاركة والتي تعتبر في عدد 23 رياضة اللي راح ندخلوا بها في هذه الألعاب. عدد الرياضيين والرياضيات بلغ 255 رياضي، هذا بدون أخذ بعين الاعتبار عدد المدربين والمسؤولين اللي راحين يرافقوا هذا الوفد. ألوغ بالنسبة للأرقام فيه 255 رياضي، عندنا 143 ذكور وفيه 112 إناث، يعني 255 رياضي ورياضية. بالنسبة للمدربين والمسؤولين اللي راحين يرافقوا عدد يبلغ حوالي 70 مؤطر لهذا الألعاب، وفيه 11 طبيب وكيني اللي راحين يرافقوا هذا الوفد حتى يهتموا بالريكوبيراسيون تاع كل الرياضيين تاعنا. بالنسبه للتواريخ الرحلات، الرحله الاولى راح تكون يوم 15 اوت واللي تخص الرياضات ثلاث رياضات الجيدو البيتش فولي وكره القدم. هذه الرحله بما ان هذه الرياضات يبداوا المنافسه تاعهم قبل افتتاح الالعاب يعني يوم 19 اوت، وهادو الرياضات راح يكون يبداو يوم 16 اوت، وبالنسبه للجيدو يوم 17 اوت. وين الاتحاد والفريق الوطني اكابر ويحضر للالعاب الافريقيه بالمغرب، وكل طموح باش يشرف الجزائر. وحنا عندنا في الكاراتي 16 ميداليه للمنافسه، نطمح كاتحاديه باش ان شاء الله نكونوا حاضرين في كل منصات التتويج، ولما لا كما يقولوا البرونوستيك تاعنا هو 4 ميداليات ذهبيه ان شاء الله، التعداد يكون اكثر ان شاء الله. في كانت فرصه لنا بوجود صحفيين هنا باش درنا اطلاله على عمليه انجاز الملاعب الكبرى اللي راهي تشرف على النهايه. شفنا باللي نسب الاشغال تتراوح بين 65 الى 85%، 85% في وهران وتيزي وزو، 65% في براقي، والملعب اللي انطلق يعني متاخر عليهم دويره اللي راهو لحق نسبه 40%. تواريخ الاستلام تتراوح بين في بداية عام 2020 بين شهر مارس إلى شهر جوان إن شاء الله، وبهذا نكون يعني كسبنا ملاعب من النوع العالي اللي يمكنوا الجزائر تحتضن منافسات عالمية. الشيء الثاني تكلمنا على ملاعب، كان بعض الملاعب الموجودة واللي يعني لازم يتم الترميم تاعها واللي تدخل في إطار برنامج الترميم لكأس إفريقيا المحليين 2022. نتكلموا على ملعب 5 جويلية، ملعب عنابة، ملعب قسنطينة، سيدي بلعباس، أحمد زبانة، وهران، وكذلك الملعب الجديد لسيق اللي هو ملعب يعني جميل جدا اللي توفر فيه الشروط والمعايير المرجوة، فيها 20,000 متفرج. هذا ما مكننا نعرفه أن الجزائر فيها ملاعب كثيرة إذا تم ترميمها، وسيتم ترميمها إن شاء الله.